بسم الله الرحمن الرحيم. Wangalizi watukufu wahe le daho la Tropic FM, la station du soleil, ikao ngamdjo koheya pvanu, nyi wandru ikao ngamdjo korudi mheye, hau mwasa mwaheya. Leo mfumbili tarehi 10 ya novembre mwaha 2024. Riwaswili wo wakati wa humnikani ze haki za kibinadamu. Ni furaha Mwenyezi Mungu yarihantsiza yo hapvo rashelewa wanono, baada Mungu hariamrisha harumwa hazi ya matangazo. Apvo nge udo mbushurani kanyi mwaheya pvanu nyi mdjo koheya, na mpartage live yahatru inu ini ha ufunga ikentsi na hurongoza wananyasi diaspora, yakao ndo mdjini nazaliwa, na ini mndru ikao nge intéressant, ngudjo ko intéressé hani zo rudjo ko wonesa pvanu, ukeke live yahangu inu ihisa, ngamdjo rema madjibu mane yahe le shama la AOS, la Singani, hauka maudu mfumraru fête, ili risherehi. Ani ili rikentsi, ridunge wana madjimbo rudjo ukao ngaona takriban maha 40 na baadhi ya madjimbo ikao ngao yapvo ngaona mana. Haku, haku yahe le shama la Singani la pvao AOS, eka ye live yangu inu ihisa. Apvo nge ngamutadjiyo ye mndru ikao ani nge intéressé, mwana, mdzadze, shababi, hau mndru wako ngudjuwa kalo shama laka international, Msingani, hau wahe le bavu, hau mndru ukao hakahudjuwa. Eka live inu ihisa ngaridjo urema mshindo pvanu wa madjibu mane wahe le shama la AOS, hauka maudu fête. Narindjiao harumwa ye barnamaji yahatru ili mtsidjoroha. Ndizo ridjisa randisa kampanyi, hau eka namba kampanyi mdzima miongoni mwa wana wa Komori, na le mwananyasi Mohamed Mze Ali Amir Moroni, ngutekelezo ngwandzo wa Komori wadjihundrao omkabala uwo wa Moroni Sud, wamnike uaminifu. Ni mwananyasi woyi mtukufu Mohamed Mze Ali Amir, miongoni mwa wana ikao uhandza ye Komori, miongoni mwa wana ikao uhandza omdji wa Moroni, heze hazipandwa mwana. Yahimiliwa ni wananya walio Farantsa pvanu hama nde ma notable wendji wahe omdji wa Moroni, minhum nde mwanama, mwananyasi ikao nde yadjalipva ze droit ya mlipvia pvanu, le grand notable Touré, ikao miongoni mwa wandru wazingara ye campagne, apvo ngeri kandza ronese uka ranyinyi ye wandzo yadjandjiye yalipve, yaonese wo uradji wahe kampanyi yahe, ye milango ngiyo wazi, le daho la Tropic FM ngaridjo huonesa. Ne mnaidjana woyi, Mohamed Mze Ali Amir, kapvatsi mndru tso humdjuwa ye tala yahahe, ho usumbufu wahahe, miongoni mwa wana wa Komori, miongoni mwa wana wa mdji wa ezi wa Moroni, ikao ngubaliyo Moroni Sud, uaminifu yatsahao yanikiwa, ndeze hazi djirma yazifanya, ndeze hazi rangu ze la mairie, rangu ze commune, rangu ho usaidishiha baanda rizamba djana ukaya, ye mwana wandru hapvwa harumwa mkabala mwema wa daho la siasa, e adabu yahahe irudi miongoni mwa le picha ikao hadja haonesiwa, hahimiliwa ni ma notable ya ho mdji wa Moroni, minhum watrendelwa ni mwananyasi Touré, le grand notable Moroni. Apvo nge haini wandzo ikao yadje pvanu yaonesiwa le turu linu haki, ngudjo ngapvatsi taabu, ngiyo wazi ze micro za Tropic FM, la station du soleil. Rirenge dakika 5 harumwa ye publicité yahe mwananyasi Mohamed Mze Ali Amir, ikao ngwendo harumwa zehele za madéputé, naye nguwaswili, hakaza ye anwani uka, leo ndanyi maudu ndasi. Aujourd'hui, c'est nous. Hakika. Tsena mtsilatse, mtsilatse. E bahati, Ngwaparao. Hama nde mwananyasi Touré, grand notable. Ikao miongoni mwa wana pvahe mapole waho mdji wa ezi wa Moroni, djundo Marseille. Mana washangiriya ye mwananyasi wo ingapvo sababu. Rilawa ne wakati ndo nunu. Ngamina mada ndraru yani hantsi pvanu watukufu wandzani. Mada ya handani, ngamdjo rongoze daula yahatru yatrendelwa ni Fakhamat al-Rais, Colonel Azali Assoumani Al-Aqid Othman Azali, mwinyi hwendesa e Juzurul Kamar Muntahida, ukaya hamba ngapvo hele za madéputé, ikao ngazidjo urewa à partir ya hele 18 hwenda le 15. Mimi Tropic FM ngamwambo ukaya, mtsezo boniso, ntsu amini ze hele izo. Sho wa amini ngwao tayari. Ngamdjo rongoze daula pvanu, warambuwe mahala ikao ndo wafalikiu, wadjuwe wandru ikao ngwao ndo wafaliki, o siku ikao ndo ridjo enda ratsanganye ze natija. Wadjuwe ze responsabilité ikao ndizo wadjo uziparisa e makati yanu. Yo nde mada ya handani. Nde daula, nyi tukufu. Mada ya pvili, ngaridjo ndjiya harumwa e parti Juwa. Parti costaud. Parti costaud. Parti costaud yahe mhuu wahe daula mzamani. حفظ الله فخامة الرئيس أحمد عبد الله محمد Sambi, ikao nge prison makati yanu, rionese ye parti heli ikao ndo warenga ze décision zahao, nizo ikao ndizo sisi rifikiriu, ridjo weshelezizia. Ye mada ya raru, ngaridjo huonesa ukaya, ngedjo hufa sankule, harumwa le jera la Mahame, hauka, monsieur l'ambassadeur mzamani, karihila hari holo, leo ha déposé, na wo tsi mzaha, yao tsi maele na madaba, wo tsi mshahara, zo tsi ndeze ndrabo, izo tsi ndeze ndrabo, izo tsi ndeze ndrabo, amma ngaridjo huonesa tafsiri, sisi rionao, wakati yo ngaridjo rimwambieni, ze divers, ikao, ndizo rilo nizo harumwa le djafamu lahatru, la Tropic FM. Eka rihise live yahatru, rirongoza wana wa Singani, rirongoza owandru wa duhazi, waume, washe, no wandru ikao interesa, nele shama la AOS ya Singani ka, ngaridjo urenga madjimbo mane pvanu, mfurahi, ili maudu fête. Ye utsohandza ngudjo dja uroha harumwa e live, kapvatsi mba mushkil, sha ngarilahao ukaya pvadzima nele shama la AOS. Ngaridjo utsabu hamba pvi pvanu, mwishiliye ze talent za kana le shama lilo. Mwishiliye owandru ikao wakauheze makati ya hale, ze expérience wakanazo. Ngamrengo shwaba shuna mi na Madame Ben Swahiba, Alpha Mze Mbaba wahe Comores Actualité, ye site nkuu ya habari za Comores, habari za Comores, habari za Comores. Le grand notable Abdallah Ali Najim, grand notable Ali Mbaye Bordeaux, grand notable Abdillahi Maisha Marseille, Mama Ilma Paris, Tina Mada Swalihi Paris, Madame Docteur Dada Marseille, mwananyasi grand notable Touré Moroni, nana e mwananyasi Sule Big Telecom, ri Saint-Ferréol, rimtoseni, rimwambieni uka Madame Ahmed Kero, nane mwandzishi jimla wahe daula Tropic FM, bwana Badruddin mwandzishi jimla, rimwambieni uka ngenyao, kozi djo udja zidjo ka sirini, kozi djo tsatsaya zitsodjo ka dhahir, ze micro za Tropic FM, ngazipepeyao. Asi hazi ya uhusi, shiwari hauhadile, lazimu rimnikeni ze haki za kibinadamu e makati ndanu wayo, leo tarehi 10 ya novembre mwaha 2024, pvo ridjiundrao harumwa e Boulevard National au 3e arrondissement. He sauti yahe le daula Tropic FM, la station du soleil, harumwa e 104 points. Wallahi ngamlapvo amini ya djuzo mongo miraru pvanu, nimoniseni ukaya, si nde kina harumwa e matangazo yahe Komori, si nde kina e karikantsi pvanu, kapvatsi hata mba mushkil, izo yafanya Mwenyezi Mungu. Na si karidja paro towa taarifa pvanu, o hasard, haramu mutlak, izo Mwenyezi Mungu harihantsi haonisa. Na haini mawasiliano riko hamba pvanu, izo si karidjo redjei dingoni ya uka ngari amini ukaya, e mawasiliano yanu, nde base, nde hazi yahatru. Mke makini, mfunge ne expérience yahe e matangazo. Mwanama Hamada Mbaye usauhe yapvo ngamhutoso na ubushura kheri na salama. Grand notable Mohamed Bouchra. Je, ngarongozao ye daula. Ngarongozao ye daula yatrendelwa ni mheshimiwa Fakhamat al-Rais Colonel Azali Assoumani ukaya hupviri ze stations zontsi pia. Baadhwi wandru ikao ngwao kinyume nao. Wo hwamba ukaya ngo redo nayi. Hama hindri. Assises, dialogue. Kazitsina mata. Hata mba mradi. Si Tropic FM, kapvatsi, e mahadisi yafanywa ze mali zakaunyinyiwa harumwa e dialogue ila. Ike hari yentsi yende. Na ze assises karitsona mba faida sisi. Baadhwi ngwambao ngapvo faida. Sho walo kinyume na wao kapvatsi faida. Leo mtukufu, watukufu, mwendesao e daula inu, mhabidi voti za nyitsaguzi za madepite, ikao we madepite walio yapvo actuellement wafanya maha mitsanu, 0 fois 0 est égal à 0. Zinu zidjao sisi pvatsu ngaramba ukaya tsi voti zidjo ukana mana harumwa yentsi. Tsi voti kartsu zikubali, amma ngapvo wandru ikao ngwao kinyume nawe, ngwadjihudumu mdje, wandjiye, napvo ngwaamini ukaya unu mtsezo boniso, apvo rikandza rionese daula ika. Haini mwana mkomori uamini, naonese haini mdru ikao nge harumwa e daula, rangu ye makungumanyo wendesao ze voti, rangu ye mawaziri, ye madirekteri, rangu ye masympathisants ikao ngwaamini uye zinu, waonese ukaya leo ngapvo voti ikao, ngapvo wandru ikao ngwandao yapvo mkini na mrenge ze dhwamana zahanyu. Ba, eka kamdjarenga ze dhwamana zahanyu, yapvo mbwewa, yapvo mbwewa, yapvo mbwewa. Hauka ngarandzo rionese wala wandru ikao djana wamba warema judo, warema judo, izo mbili, warema judo, eya raru ndeyi, ngarandzo djeri waonese. Hukaya zinu rimwambiyani sisi Tropic FM. Sho ushahidi sisi rimwambiyaoni, nyinyi madhwamana mlio harumwa e daula ya Komori. Mwendesao ze voti zinu apvaha. Na muamini uka ngapvo wandru wapvo wadjitayarisha ikao ngwadjo gombana nanyi harumwa ze voti izo ikao sisi Tropic FM kartsu amini uka izo voti. Hauka ngari amini ukaya ye udjo hundra ze voti izo ndo wandru ikao janibu yahimilia ye mhuu wahe daula, Colonel Azali Assoumani, ha mathali ikao ngarudjo zitowa pvanu rangu 2016, Colonel Azali Assoumani, hudja 2019, hudja 2024, katsina défaite. Kapvatsi défaite. Mi huzamba, ntsina huriya hozamba, hauka ndo ushahidi. Ntsina uziya hozamba, bi idhnillahi mpaka tsilawa hunu duniani, sha zindri ze dhwahiri zinu. Apvo nge ngarirongozao, na mke madhwamana. Na mke madhwamana ze voti, mwamba ngamziresao, ba nganyinya parlement ilo yapvo, ihundrao na mishahara, kapvatsi luwa paro djapvo, ya humudhi yo umma wa Komori, hau ya hufavorize wo umma wa Komori. Mtsohamba wiyo wandru walo yapvo, mtsodjo kamwa hantsi. Mtsodjo kamwa hantsi. Na mke madhwamana wananyasi, madhwamana mlio harumwa ze idara za hazi, mwahimilia ye yezi, harumwa ze voti zinu, ba ye amani ndiyo ritsahao sisi Tropic FM. Ye mfumbili, 18 décembre, ngarandzo ye amani. Nyinyi mwendao harumwa ze nyitsaguzi zinu mwahenda. Mwarema judo ya handa, mwarema judo ya pvili, nyi nde mwahamba. Na mke madhwamana. Izo matshi mbili. Na mke madhwamana. Na mke madhwamana. Na mke madhwamana. Na mke madhwamana. Daula hatru na mke madhwamana, be madhwamana ndanyi, mlo ne hifadhwi yahe ntsi, mlo na rangu ye gendarmerie, mlo na polisi, mlo na le jeshi. Nyi mwendao harumwa ze voti zinu ma opposants, mwambao ka nyi ma opposants, na mke madhwamana, na mke madhwamana. Na mke madhwamana. La Tropique FM, la station du soleil. Kozi djo hudja djo ka sirini, kozi djo tsatsa, so djo ka dhwahiri. Ze micro za Tropique FM, ngazi pepeyao. Asi hazi hauhusi, shiwari hauhadile lazimu rimnikeni ze haki za kibinadamu. Haihantsi ye candidature yahahe, usiku wa leo inu, bwana Hamidu Karihila, ngwendo harumwa zehele zahe madéputé, na woyi kinyume ne ezi ya Fakhamat Rais Colonel Azali Assoumani. Na ambassadeur woyi, Son Excellence Hamidu Karihila, woyi mingoni mwa wandru ikao waheza ye mhuu wahe daula. Ye daula iyo ngiyo yapvo ha Mwenyezi Mungu naye. Baada ya maha 10, ye CRC itolwa harumwa ezi, ikao uvumwa, yende yazingara ye secrétaire général, hata wadje wandje au pouvoir. Ye makati rizambao pvanu, hasanyiliwa judo. Kadhwamana, monsieur l'ambassadeur, neke ngodjuwe mahala wandru wa gabidi. Ngaridjo nanuwa sindji pvanu rimoniseni. Kadhwamana. Ngwendo harumwa mdji mtukufu yazaliwa harumwa le djidji kuu la Mbeni. Ikao Mbeni inde ya Mahame. Ikao ya Mahame, unde mahala pvapvuha ye ministre des Affaires étrangères, ikao ngwendo député. Tosa na salam. Tosa na salam. Tosa na salam. Na mke madhwamana. Na mke madhwamana. Na mke madhwamana. Rwalio harumwa ye daula. Ranyi maopoza, mwamba uka nyi maopoza ngapvo ndo harumwa ze voti zinu. Na mke madhwamana. Harumwa le djidji kuu la Mbeni Tadji. Ze voti za 2024, le 14 janvier, ngapvo biro mfukare yapvo bo wa Komori, riradjise pvanu, ho upvenuzi wa matso wahatru, watsoelewa waelewe, warambuwao wanadamu wawarambuwe, wado warambuwa. Basi ze biro ze sita, zifanya référendum, zimlishiliya pesi la hambu, Monsieur le Président wahe barlaman yapvira, bwana Burhani Hamidou, Son Excellence, watsofanya référendum. Biro sita. Eya fukare, pesi la hambu, hadja deuxième harumwa e biro, eya trende Colonel Azali Assoumani. Harumwa biro mfukare wa Komori, kiasi ukaya, le djundu uwo, ze voti ye CENI wazitowa harumwa le cinq candidats, esha tonga pesi la hambu yadja quatrième opposition, ndeze natija zaroha harumwa mdji wa Mbeni. Apvo tsikandza nimhakikisheni pvanu ukaya Mbeni ils sont capables wa upveha député wahe she wo mdji uwo. Ambu dembe tsi pvanu. Wandru watsoudjuwa Burhani Hamidou, Son Excellence, warambuwe tsena ye mndru tsomdjuwa nadjuwe na amini zo nambao pvanu ukaya kadja votewa Mwali, kadja votewa Ndzuwani, kadja votewa Ngazidja, hata hao kadja votewa, heze natija zaroha hata hadja quatrième. Ye mbapvi ya waziwa ne CENI ni ye kuru watowa, nde mbapvi ya ho mdji mtukufu wa Mbeni, Surur, he référendum, wairemia Burhani Hamidou, Son Excellence, Président wahe barlaman. Inu ngamhakikisho wandru walo hondani waishiye, niwambiye uka, ola nde mzeye. Ola sa wanu wana wa Komori nko wavumbuwa pvanu. Ola nde kina. Pesi la hambu. Ola nde kina. Amvumbuwo pvanu. Petsina uhara, avec la fierté. Tsamba Burhani Hamidou mingoni mwa wana wa Komori, wako utsagulwa no wana ne zisiwa za Komori. Nyi mlo ndani ngamumrongozoni pvanu mrambwe mrentso wana karaka, taka, taka, taka. Nda nyi mlo ndani. Ola nde mzeye. Na mwambe, udjoko ya pvanu he yambe. Tsiwamba kana le quatrième position basi, nde mbapvi ya Mbeni Surur. Apvo nge tsikandza niredjeyi pvanu. Inu editorial. Éditorial, niwonese uka. Leo mwinyi mna nyungu ngupishiyo. Hamidou Karihila, ihafanya exprès. Mingoni mwa wanadamu wa Komori, mndru ishiya ze éditorial zahatru, ngapvo makandida wa Komori mrangaliyao. Harumwa ze hele zapvira. Le 24 janvier 2024. Harumwa ze hele zila, ze voti zila. Ye daula yahatru, ngapvo wandru pvoko kwadjaka ulinde candidature ya Pesila Hambu. Na mingoni mwe madanganyo ikao wakaya, bahi yo ngiyo mithali, na ye candidature ya mtukufu, monsieur l'ambassadeur, monsieur Karihila. Ye daula kwadja kwatsulinda, na nyinyi, wandru mlio harumwa ye daula, na muamini zinu rimwambiyaoni, uka kamdjaka ulinda ye candidature juzi, haukaya, mtukufu weyi bwana Burhani Hamidou, Pesila Hambu, mwana Mhambu, mwana Mkomori, uko utsabusiwa, kapvatsi yaka humlinda ukaya, hafanya maha miraru, mine kadjarongowa. Ipvo! Hadja hadiso mzinga ula. Le seul candidat bala ismu ya haitshe. Yaka uwaziwa wa pvili. Yafanya campagne na kipu ikao yakantsi yaswafishiha. Apvo nge tsikandza nimwambiyeni watukufu wenye daula ye makati yanu. Huke leo ya mahame wenye, mwenye mna nyungu ngupishiyo na mke madhwamana. Basi inu kamdjaka ulinda ze candidature zinu, ngapvo ko ngazidjo ufuha mwisoni. Tsena. Ni wandru wanu, ngwa amini ukaya, kapvatsi voti. Ntsudjuwa, hauka udjo hundra, tsamba ndo wandru wa aminiu, fahamat ar-rais, she o wandru wanu ngwa aminiu, eza djiri hindri. Tosa. Na salam Hamidou Karihila, mtukufu, monsieur l'ambassadeur, mwinyi ye cœur yahe CRC yakaya, yaduzulwa, ngudjo djibu, na ngapvi na uyakini yaka umdji wahe ngwadjo humrépondre, na nale bavu, hauka ze dalilu riwono. Ze dalilu riwono ka hwenda hinye itifaki yo utoshiza, yo utosha na ndo mkabaya ukaya kweli juzi, le 24 janvier 2024, Burhani Hamidou, son excellence, yavotewa ni ze biro mfukare za Mbeni Sururu, ya fukare, yadja premier, nde mhuu wahe daula fahamat ar-rais Colonel Azali Assoumani ya mdunga Burhani, ba ize natija za rohapvo, ze natija za rohapvo nizo ye CENI watowa, nde mbapvi yatsodja hata yatsongesa, yenda quatrième position. Sha pvala Ngazidja kadjavotewa, Mwali kadjavotewa, Ndzuwani kadjavotewa, ba hata mdjini hao Singani kadjavotewa. Apvo nge iyo nde bade ya pvili nakandza nonese uka na mke madhwamana, leo Hamidou Karihila, monsieur l'ambassadeur, ngutekelezo ye wadjibu, hadjitowa, ngwendo, daula na mke madhwamana, Hamidou Karihila ka dhwamana, na ridunge ye ya raru. Mwendeleyao ne barnamaji yatru tsimwambiani ukaya, imdjoko heya apvaha, mwasamaheya, ngarudjo rema madjimbo mane pvanu, yahe le shama linu Aosi, ya Singani. Apvo nge, eka rise live, wandzo ya rohe, ngudjo roha. Sha risherehi mbapvi, hauka maudu fête, ngatsoka ngapvo wandru wendji, wadjo ubaki omalaoni yanu. Ngandjao harumwa mada ya raru yili rindjiya harumwa ompango kirasmi watru. Na mfunge live yatru inu, ba inu ngedjo ufasa nkule pvanu, watukufu. E mada ya raru ngarongozao e parti Juwa. Riwaferesheye. Riwaferesheye, riwaferesheye, rifereshe parti Juwa, ikao ngedjihundrao Ndzuwani, itowao ya ze communiqué, ukaya kwatsina dzitso dzima la wenda harumwa voti tsena. Sisi ngarambo, félicitations. Tsamba le parti Juwa idjihundrao Ndzuwani. Ngarilindao tsena ye makandida waho wana wambao wa parti Juwa, izo wadjokodja wadjitekeleze leo maudu wa ushao ye mfumoraru na wo ngwambao wana wa Juwa, ngwambao ka wo wenyi ye Juwa. Ngapvadjo uka mababa ko pvanu watukufu, wadjo uheya wo wadji wende wa déposer ze candidature zahe, ze voti zahe za madéputé ka sisi Tropic FM kartsuzi amini. Sha ngapvo wadzi amini wambao hari wo ma opposants. Apvo lazimu rifereshe parti Juwa. Hauka parti Juwa inu miongoni mwa ze parti nkuu zilo na wanadamu Komori. Ziko ani, ikao eka zihimi zo ufanya. Le parti yahe mhuu wahe daula mzamani, hafadhallahu Ahmed Abdallah Mohamed Sambi. Ye parti Juwa 2019, namdadje dingoni. Enfin, ye parti Juwa, en 2016. Ye parti Juwa en 2016, mrambuwe wa Komori. Hata mfaume Maroc. Wafaume wo pvondze, warumiwa Ahmed Abdallah Mohamed Sambi yende Malilu hosoni mwa ya soutenir ye ulo ne daula hapvaha. Fakhamat al-Rais al-Aqid Othman Azali. Ili yahundre o rais en 2016. Ndizo Ahmed Abdallah Mohamed Sambi hamuhimilia Fakhamat al-Rais Colonel. Hapase. 2018, hatwalaki ye parti Juwa. Mrubuzano ye parti Juwa. Nge prison. 2019, e parti Juwa yende kinyume no wana mafidèles wahe parti Juwa. Na pvala zila watrende wazandisa rangu 2016. O wana mafidèles wahe Juwa, miongoni mwa pesi la Hambu. E mdru wende na titres zindji, bo ntsi dju yapvo. Burwana Hamidu. Fahamiwa Said Ibrahim, son excellence, harengwa hatrendeziwa. Kwezi ntoto watru Maliki kango djundro hunu Marseille, tosana sala. Tsiureo muhuno wa Tanga kwezi. 2016 bo wa Komori. Pa, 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 ye mdru Fahamiwa Said Ibrahim. Mabana pesi la Hambu wa rwadingoni. Haba ngena mzinga rebatsani. 25 candidats. Wa udo wenyi Juwa. Wa udo wenyi Sambi. Pesi la Hambu. Madinosaures wahe parti Juwa wahimi pour la ignorance. Harumwa 25 candidats, hadja wa sita, Burwani Hamidu. Amrongozo wa Londani, waishiye. Wado djuwa, ewe indo, c'est qui, Burwani? Hata nyinyi parti Juwa, nyinyi wenye parti Juwa. Miongoni mwe mafondateurs we parti Juwa. Burwani Hamidu. Ye miongoni. Hadja sixième position. Harumwa 25 candidats en 2016. Waeshe. Abala anwani hamba uhindri, mimu. 2019. Ye parti djo warende tsena waka huremwa judo. Wamtrendeza Son Excellence Maître Mahamudu. Wende waremwa judo, wamba ngwarehundrao ze voti. Wamba wahundru ze voti. Wamba wahundru. Riwono ze mitingi zapvira Ndzuwani, Ngazidja, hakika riwono, sha karitsudjuwa. Allahu a'lam. Allahu a'lam wa rasuli. Wamba wahundru ze voti en 2019. Idumbiyo, entsi irindinda. Parti djo waonesa ze djirima zahao ha mme ha mshe. Emzenge prison. 2024. 2024. Docteur Salim. Wamba hadja deuxième. Wamba hadja premier, pardon. Hatrendelwa ni pesi la hambu. Burhani Hamidu. Harumwa ze natija ikao, Wakomori ngwaaminio emidji, ezisiwa wawaza. Leo e parti Juwa. Ngwawenda waonese ukaya rilemewa huvote wandru watsohenda harumwa izo ikao ndizo ritsahao. Ngeo nyi wana wa Juwa, mdjo kohenda harumwa zehele pvoke parti kwatsuhenda. Ewa ngwao wanadamu hindri? Ngamdjo kowafanya. Ina muone nyi wandru ikao, rangu 2016, makaudo fanya ze ignorance, nyi wandru wahe parti Juwa, parti nkuu costaud ilo na ze djirima zontsi pia, makaufanya ze ignorance. O wana hanyu wala wana wandru, kamkauwatrendeza, ma intellectuels, wastaarabu. Enga mdjo kowarenda hapvaha, eka wenda harumwa zehele zinu. Voti pvoko sisi Tropic FM, tsimwambiani ka, kartsuzi amini. Ngamdjo kowafanya. Ngamdjo kowarenda. Hauka ngamdjo udjuha. Ngamdjo uona bo Wakomori mrangalia wa pvanu. Ngapvadjo udjuha simba nkuu. Simba nkuu. Na udjihadaya, ukawa maopoza. Wadjo kudjihadaya, ukaya si ndo wandru Ahmed Abdallah Mohamed Sabi. Wadjo henda harumwa zehele izo. Ngaruzisao e parti Juwa. Rimferesheni parti Juwa. Ko wandru wanu ngamdjo kowarenda. Nane hatuwa mwarenga. Ngasina sina nyinyi. Sisi Tropic FM. Sisi. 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 Ze voti izo. Aibu. Apvenge, watukufu mdungao ye matangazo. Ze exemple razitowa pvanu. Namwambe udjwandzi hapvo ngena haki, yambe uka ndrabo, ukweli ze ndrongoo nazamba apvamu, kazidjadjiri harumwa juzi. Harumwa watukufu na wamba pvanu, wana wavumbwa pvanu, kwadjafanya ze ndrongoo izo. Eba udubu wa wandru, wala bakana, ntsi, Burhani, ndo amvumbwa walo ndani apvaha. Katsi vumbwa Burhani, apvaha ngamvumbwa ndo walo hondani. Kamna ushinda. Ushindani ni mdroyi. Kamna ushinda. We mingoni mwa wana wa Komori, wakohandziwa, wakotukuziwa, yahana zitrendwa. Komori yapvo. Amvumbwa apvaha, mdru ngwapvaha walo ndani. Kamna ushinda. Kamna ushinda. Tsi ndo pvo magharibi, tsi ndo pvo lensha. Kamna ushinda, wandru ukana baraka. Ndanyi mlo ndani. Ndanyi mlo ndani. Namtawe. Watukufu. Eka udjulwa ni la mairie. La mairie. Harumwa le bavu la Hambu. Ye la mairie ilo yapvo. Iyo yayiwa ha Burhani Hamidu, o kapitali hatru Mitsudje. Le djumba lilo yapvo. Lole le djumba la sirikali lilo yapvo. Wakomori. Ye mdru wahe daula uliyo harumwa ezi makati yanu. Harumwa nkado mbili. Karidja paro kana préfecture. Le djera la Hambu midji 12. Hauka karidja mérité. Ye mwananyasi Burhani Hamidu hakana intérieur hapveha, e préfecture ngiyo yapvo. Hawaha CNPSF iliyo Singani Hambu. Poste ya télécommunication. Basi pvaka Western Union yapvo yakaulipve Ngazidja, wakaurudi yapvo rangu Mbadjini, Hambu, ema fonctionnaire wakaudja yapvo welipvwa. Ngapvo bureau yakapvo ilo yapvo ya Mamwe. Tsi shuti mndru atsosa Moroni. L'OPC la Hambu nde yadja nayo yapvo. Wakomori. Karidjadjo shinda riwaze kadha wa kadha ze majumba ya yakaza la vemeke ngao lycée makati yanu, wangu wa mbibo djudjao. Amrongozo lo ndani. Mrabuwe ze tala zaho wana wa Komori. Ka mndru kado. Eka ye parti Juwa. Kamdjahisi. Wanadamu mlo na nyawo hapvaha, mwakubali. Yapvo, mkahandza mrotse Ahmed Abdallah Mohamed Sambi. Mumrotso, mkahandza mumrotse. Hauka nge 2016, pvo ye mikataba yafungwa, yasinyewa, uke kandida wahanyu ndaye, pesi la Hambu, wallahi kazadjo hundra Sambi makati yanu. Sha ngamumfereshe yoni. Pvo mwasa mwarambuye mndru. Pvo mwasa mwarambuwa ze erreur mwafanya, mwadjivura harumwa ze voti zinu. Yapvo apvaha namna ngeze hatuwa mdjo kuzirenga, hosoni mwa ye mwana wa Juwa. Udjo kwenda harumwa ze voti pvoko sisi, karitsuzi amini. Tsiono, tsiparwa ni mdjumbe wa habari wahangu, ikawa ya mashesiwa sha Ndzuwani. Hanonesa kaya hari pvatolwa hatuwa, ukaya ze casier judiciaire zahe makandida, wahe madéputé, wadjo kwenda wazitsahe, ntsudjuwa nde CENI, ntsudjuwa nde daula, ntsudjuwa, sha ntsi confirmé ndrongoo. Ntsi confirmé harumwa hadisi. Oliyo ukaye mwinyi ende, sha mi ntsi confirmé mimi, ntsi confirmé. Ndja confirmé hadisi no, kama mi wandze kama mrongo pvanu, justifié. Ani ngapvo wasa wandisonesa. Mimi ngamambo ukaya ze voti zidjo korewa omwezi udjao, owadjo uhundra nde parlement ya Colonel Azali Assoumani, Al-Anked Assoumani Azali, ndo wadjo ka majorité à l'Assemblée. Mimi. Mimi. Na ze voti izo wadjo uhundra ndawo. Ngapvo wandru ikao ngwao yapvo ngwadjo ufanya semblant, wambe ngwao maopoza wa ndrabo. Ni assemblée iyo idjo kao, kena ufanya ndrongoo harumwa ntsi. Kena ufanya. Kena ufanya hali nde ila uyo. Oh, na pvamulwa gashi, na pvamulwa pétrole, na pva, bien. Wao wadjo kantsi wado hafili ya wado amba djau, ni sisi, ni na, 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 na. Watukufu, ngamradjiso, izo namba pvanu, ze dakika nanikiwa, zisa zihisa. Leo tarehi 10 ya novembre mwaha 2024, tsionesa ha uradji, e mwananyasi Mohamed Mze Ali Amir Moroni, candidat Moroni Sud, ukaya mwana mtukufu ikao ngwandzo yaradjise omdji uwo, ngwendo hahimiliwa ne manotable minhum le Grand Touré. Ukaya ele daho la Tropic FM lilo wazi na mdje mfanye ze publicité zahanyu, hayini ulo candidat yadje yaonese barnamaji yahatru, ngaridjo uzamba, ro walio harumwa e daula, ro walio walo kinyume ne daula. Tsionesa e mouvement, ohu, nudjirima ulona e parti Juwa, ukaya leo wafanya ndrongoo ikao ngizo wamwe hizi kantsi ngamendao. E décision mdjo koirenga, eka pvabuha, mana ngapvo wanu madimku yadjo uroha pvo. Tsi hali yapvo ze ntsu zidjao izo. Wana wadjo amba hari wakodjisababisha na Juwa, wakodji. Ngamdjo kowarenda. Ngamdjo kowafanya. Tsimonisani ze erreur mwazifanya rangu 2016. Owana wa fidèle wenye parti iyo wa rangu mali na mtsanganyo wa mwawafenti ze conséquences zidja. Ngamumferesheni leo mwaheya. Mbapvi hanu makati, madararu, tsihonesa ye daula, tsihonese daula mitukufu yahatru, ilo na mawaziri, ilo na madirecteur, ilo na le jeshi, ilo ne polisi, ukana mke madhwamana, harumwa ze voti izo, na mke madhwamana, na mke madhwamana, na mke madhwamana, tsirongoza. Mtukufu, mtukufu Hamidou Karihila, uka ha déposer candidature yahahe. Na mke madhwamana, nyi maopposants, na mke madhwamana, mwamba ngamwendo magabili. Voti pvoko, mwende handani mwamba mhibiwa, mwende nkado ya pvili mwamba mhibiwa. Na mke madhwamana, entsi iyo ngiyandzo amani, entsi iyo ngari hutadjo amani, si Tropic FM, na usalama. Bi idhnillah. Rimwambieni ukaya nyi mdjo kuhima pvo, ngasina barnamaji ya madjimbo mane, ya hile shama la AOS. Yapvo e live yahatru ihisa.